Pronóstiko di National Hurricane Center te awoki ta below average. Dus e numbernan eksakto mi no ta kòrda awoki, pero ta ègt hopi below average. Segun mi ta un òf dos major hurricane, anto tres pa kuater named hurricane. Dus e temporada ta bayendo basta slow bisa. Úniko si algu normal ta ta hopi tropical wave nan ta sali for Afrika. Dus si nos por wak e e chart aki nos tin un, dos, tres, kuater, sinku, seis tropical wave ta trae otro. Hopi no ta sigui desaroyá nan mes, no? No, e kondishonnan ku tin aki, vooral e kondishon di El Niño ta kousa ku tin hopi biento fuerte den E nivelnan mas alto ku ta kibra e desaroyo di un horkan. Esei ta pone tambe ku nos islanan por wòrdu salbá di e fenomeno aki? Sí, e ta, sí, pronostiká ku tin ménos horkan, dus ora ta ménos posibilidat pa un horkan dal nos tambe. Pero ya, un tropical wave so por trese basta awaseru, e por bin ku lama ku strena. Hopi awa tambe por bin kuné, depende kon intenso e yobidanan ta, kon intenso e tropical wave ta. Siman pasá òf e wikènt ku a pasa nos tabatin dos tropical wave ku ta mustra ku por bira un tropical depression. Pero dor e kondishonnan di e nivelnan mas alto, bientu duru. No a, nan a dun'é te 80%, despues nan a bah'é te te 10, despues nada mes. Dus pa ora el a drenta Caribe el a gewoon keda tropical wave. I mayoria mal mayoria di mal tempu a pasa hopi nort di nos. Awe mainta atrobe nos ta tin chèns di algun òf a yobe pero ta tin chèns di lampi ku strena tambe pero mayoria ku a pasa riba lamá i sùit pero Banda di Kòrsou ta tin lampi ku strena wori, pero el a kibra kaba. Sí. Pa loke ta e orkannan ku nos a haña, òf mihor dicho e efekto di orkannan, pasobra tin ku kòrda pa e siglo aki i desenia, último dos desenia aki nos no haña orkan riba nos tres islanan, grasias a Dios. Pero bo por kòrda historia ki momento òf den ki temporada añanan pasá nos haña nos ku efektonan serio di orkan ku a pasa aki banda? No, el piek di hurricane season mes ta awoki, augustus pa meimei di september. Dus ei ta e piek di huracán. Anto nos eventonan mas konosí tambe ta den september. Un di nan ta Ivan, Matthew, Matthew ta, oke, Matthew ta mas den november. Esei na kua aña? Alo, Ivan ta ta 2006 sigur mi, of dos, no, 2004. Anto Matthew ta 2015, ya tin mas pero esei nan mi ta bin na kabes awor. Ta, ya, nan a pasa hopi serka i ta e efect di, bo bisa nos ta yama raba, raba di huracán. Es ku e kambiamentu di e bientu den nos region ku ta trese e tempu di Venezuela pasa over di nos. Esei ta e e kon bisa e peliger òf e kousa di e yobidanan pisá ku tabatin. E ta direktamente, no direktamente di hurkan pero parti di hurkan. No, den manera e wikènt ku a pasa ménos ta. Nos a contact National Hurricane Center un rato. Just pa make sure ku nos ta na mesun liña of nan so nan trabou ta hopi profesional dus. I boso a saka advertencia of comunicado e ora ei? No, nos a saka just pa kon nos ta yama nos ta yama nan rampant heads, decision makers. Nos a wak di trempan ku e ta bai keda un tropical wave. Y ya, Pero no, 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 comunica, no comunicado general, solamente pa servicionan cu boso a traha cune. Correcto, pa brandweer, politie, rampenbureau, tur esaki. Pero no, nos a wak trempan cu e ta keda un tropical wave y mayoria cu lo pasa mas nort riba lama.